kachensi neli Tiripi Amei Karbi Lo Charli Asong ahin pen kongchunbang Budho Terang ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli laso a-message isi kepadam kangtung ke lapu henlo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong penap mate tarik 21 Jakhong achiklo ingdeng 62 amahang kethek arni lo. Lasi ilitum Karbi Lo Charli amumar lapen charlibom atum sitame ilitum kopai keme je Sir Pratap Chandra Tokbi lapen kongchunbang Gandhiram Timung, alanglitum Karbi Lo Charli Asong do nangji pu pen alanglitum 1959 aningkan keseng pen ilitum pini penap 62 angdeng katalongdun long ke ilitum aphan kopai keme. Lasi regional phli Diphu, Hamren, Howraghat, Bokajan lapen alanglitum along kacherapdun aro arim do-an sitame alanglitum amethang asai hem along chetalon rep pen laso arni ilitum ning karong bong pen arni hona lapen laso arni ke ilitum Karbi Student Day pu hok ponsi, Karbi Lo Charli Arni pu hok pensi, Karbi Anglong atok ano kedo lo charli amumar atum sitame ko-an sose ok apran mephun pen Karbi Anglong nongme nongnam kevan pen ilitum Karbi akhei aphan angsong angdeng keponji aphansi neli ahin pen choningri lapen Arnam hirjume hangpisi neli lamthe ington-iklo, kardom.